Есышықәса ииуль 4 рзы Ахьӡ-аԥша апарк аҿы еизоит аибашьра хлымӡаах иднакылаз ауаа. 25 шықәса раԥхьа Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз, хазы игоу ахысратә баталион Горец аибашьцәа зҭатәаз авертолиот адҵа ҷыда анагӡараан еихсны иҭархан. Урҭ рыԥсыбаҩ анышә иахьамадоу аҭыԥаны ихырхәарц, даҽазныкгьы ргәаладыршәарц, уахь инеиуеит иҭахаз ранацәа, рҭынхацәа, аибашьра ветеранцәа. Аҳбҩык аибашьраан иара егьырҭ аҳаракырақәа реиԥш астратегиатә ҟазшьа аман, ихадаран иара аанкылара, аха уи ус имариамызт. Ақырҭуа еибашьцәа урҭ аҭыԥқәа ирыкәшан итәан. Аҳбҩыҟа иԥырыз авертолиот Ми-8 атәаха аамҭақәа агранат ршәгала еихсуеит, иаразнакгьы амца акуеит. Уа иҭаз 50 фҩык аибашьцәа аҭыҵра рҽазыршәоит, аха ирыкәшаз ақырҭуа аруаа реихсра иалагоит. Наҟ-ааҟ аԥсра ибжьагылаз аԥсуа еибашьцәа аҵыхәтәанынӡа ихысуан, аха рымчқәа еиҟарамызт. Ашьыжь Владислав Григори-иԥа Арӡынба дааин адҵа ҟаиҵеит, шьыбжьоншьҭахь вертолиотла ахбҩык шәхалароуп ҳәа. Усҟан ахбҩык ҳара ҳтәқәа рнапаҵаҟа иҟан. Аха нас ус мзызрақәа ҟалеит, иааныжьны ицеит, дара анца аамышьҭахьы ҳара ҳвертолиот убасҟан иԥрит, итәарц абас 10-ҟа метр адгьыл аҟны инӡа-илаӡа шагаз аӷацәа рҽазыҟаҵаны итәан. Убри рымаз рџьаԥҳаны зегьы гәыдҵаны авертолиот ԥыржәеит. Иаанхаз убра 17-ҩык роума аанхеит, убырҭ досу иахьилшоз, ила иахабоз дыбналеит, рхы рхьчеит, урҭ иаанымхаз иблит авертолиот аҟны, ҳарҭ убри ргәалашәара азыҳәан есышықәса ииуль 4 рзыҳәан ҳаиқәшәоит. Анцәа илыԥхала авертолиот иҭаз аибашьцәа рахьтә 15-ҩык рыԥсы еиқәхеит, аха иахьа дара ргәалашәарақәа реиҭаҳәара рцәыуадаҩуп. Ирҳәоит, иҭахаз рҩызцәа аибашьцәа гәымшәақәа ззырҳәо шракәыз. Авертолиот аҟны сааӡам сара, аха авертолиот ашьҭахь хымш-ԥшьымш аҵхьан еиԥш, еиҭа адҵа ҟарҵеит, шәашьцәа авертолиот аҟны иҭахаз ршьа жәурц шәҭахызар, абыржәоуп ианаамҭоу, шәҽеидышәкыл рҳәан, иаанханы иҟаз, абри абаталион аҟны иаанханы иҟаз, убысҟан ҳцеит ҳара хԥҩык шьапыла усҟан. Ахԥҩык ҳгеит уи аҽны. Усҟан ҳара ҳмаҷын иҟаз, 60-ҩык раҟара ҳакәын иҟаз, уаантәи, уахьынтәи 13-ҩык роума медиаҳәшьцәа ҳацын. Аха ҳнапаҵаҟа иааҳгеит, убри атерриториа убрысҟак иҭбаауп, убрысҟак идууп. Уа 500-600-ҩык рзаанымгыло ҳара 60-ҩык иаҳзаанкылаӡомызт. Нас адҵа ҳарҭеит, иааншәыжь шәгьежьы ҳәа. Борис Багателиа иҭархаз авертолиот дҭан, иара игәалашәоит зыԥсы еиқәхаз авертолиот рҭыҵра шыҟалаз, излагылаз ашоура шырзеилымкаауаз атәы. Агәҭашәа саҟан са схаҭа, сашьа еиҵбгьы дсыцын, Радоуп иаргьы Гопал. Нас еиҭа саб иаҳәшьаԥа даҟан, егьи сзааигәақәаз, сааигәа-сигәа итәан. Ну, абри ианԥжәа ашьҭахь исгәалашәаӡом саргьы, избан акәзар, агранатомиот анҭаԥжәа, ԥыҭрак ашьҭахь салҵит, сыԥсы шҭаз збон, аха ацара уадаҩран, избан акәзар, амца ӷәӷәаны иҭалеит уа, иҭагьежьуан, амца акит, нас ацара цәгьан саргьы, хәыҷык исшәқәа зегьы сзымариамхаӡеит, аха. Ну, хәыҷӡак сыгын, убра даҽа секундқәак сызҭымҵазгьы, уа саанхон егьырҭ ахьынхаз, аха Анцәа имшьала сҭыҵит, сызлаҭыҵыз ҳәагьы сгәалашәаӡом. Аџьынџьтәылатә еибашьраан игаз аиааира аҟынӡа иҟан аԥсуа еибашьцәеи акомандаҟаҵаҩцәеи ирықәымҿиаз аоперациақәа. Урҭ раан иҭахаз ргәалашәара рыцуп зыԥсы еиқәхаз рҩызцәа. Хазы игоу ахысратә баталион Горец аибашьцәа аҳаракыра аҳбҩык ихалеит, ирыцәҭахаз рҩызцәа ргәаладыршәарц азы. Уаантәи инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит иааиуа ҳҭыжьымҭақәа рҿы. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.